Nuar baguri BJP Mondoratu Maminasay Hemalong Tong Sekot Pen Pirangkia Mai Kipa Kidam Tang Pai Pai Ni Pain Kora Trok Arni Angelson Teron Pen Delimitation na putak press meet Kipa Hood EM Richard Togbi Dolamara Paraphan Thangnat Klem Dunde Thek Thepua Koi Kipiapod VDC Chairman Sar Koirong Parlapen BJP Klembang Phu Klembang Phia Tumpen Lamvoy Kipi Lamvoy Kipiahut EM Richard Togbi Kiklam Tang Asaita Kalakha Ponjiaphan Angelson Teronaphan Sodak Pen Kapachini Alang li pinangal ladak akoy kipipondu delimitation na puthak de Richard Togbi klemdun thekthera alang li klemdun thekthep na jok EM apu bena chio nangji tape alang li han saiti ki rongo lasor puklem thekthete puanta alang li phan labangso kapenem pondu niligi puji bangala hello ajanon public representative rat elected member lason muni phan ke lason mane alam thepen alang li phan pupidak segemi pusonsi nilihin pen ke mathapon ঠিক আছে কিচুন পনপে কেলে পনপে দলো সিতামে কিচুন পনপে কেলে পনপে মুখাকে পিনি Sir Richard Togbi EM alang lidat le adai ke do kalilu balang lidat le ke klem uni chot kolam kalilu lake angdang pi alidars pen pinanga na kun ke klem dam pachun uni bangke bangkutin long tame kiun e adim bangke arku dulu sitame nilitumuhin pen klem pangcheng ponlo lepen EM sa Richard Togbi nilitum han kapin khat pon atengsi nilitum labangso sideng ponlo nilitum labangso delimitation notice ke klang loge loge nilitum ladak dolomara long tame mojedar huriterang alang lihin pendak me hangsi dolomara kesia sufisong si nilitum dak tingwai ponlo dolomara long leaders ani tum chingrum lo la silitum hin pen Karbeng long tunumas council CM along damnanggi EM long damnanggi pu nilitum siparaisi soteng pen nilitum dak local MEC mate EM sa Richard along sinitum damaprang lo alang li nilitum hanang Japon si CM long dam lo CM damin ang cicak dun lo bunan ke nang bolidin popo lapela Sofia ko nilitum wang tu si nilitum Bokajan serious yo long ta nilitum nang burlo dakta nilitum memor nam pikang lo ako pitu nilitum wang tu pen nilitum ako MLA Dr. Nomar Umina Phanta nilitum kon benching kisi Guwahati le bang gine kusi nilitum party presiden of nilitum toy si hadak lo bang solo pali dam lo MLA ta nilitum hanang pingkha dun lo EM ta nilitum hanang pingkha dun lo dia dak mo hearing dulu tangte dak public do non lapen itum pen taun an ke nang bolidin pu kucelang itu ta nanti cak dulu tolong si nitum hanang hang lo lason nang hang hut nilitum ladak ke okor BJP party pen chodle kitun tukali adak nilitum long public alidar nilitum long dolomara senior leader mate Karbi Cultural Society Skongchin Bang Robinson ong Harpen Chenglok dak media cell tunta nilitum nang dun lo lapen nilitum combine si damlo nilitum party dolomara leader nilitum mane party cibu pepin si nilitum damlo pen hadak nilitum pinangan alam nilitum kininggi dun an ke nilitum makote Robinson ong Harpen tame hadak an ke ninggi dun lo lapen kupipi si nang tumake siksak ma penitum hanar julo lasoteng pen nilitum hadak pudulo nilitum chalam kali dolomara isu alam ke kapre ka party tunta nang ningge pidun pini choro nai PPRCLC tunta nang ningge pidun Kongres tunta ningge dolomara ke dukusung alam ke nang ningge pidun lasi pini dak nilitum ki claim clip kali claim lu lepen kadu kawi kidam gewang bencenglok kicu pidun kadu ada unton khorchata EM sa Richard Togbi alang li sini tum han nang rabun lo lapen alang li
angsong level kinian ke alang li claim lo depon se tame api bangke kupulang kopai kelang no son lo akam ke nangchun chidar son lo api li tumhan ke haraghat si final lo puson se list nang klang dalo list ke final kali ne kalang ne lake chini ne sita pini media atro pe bangke final puson sini tum dak teglong lo sita me ladak militum labangsu delimitation puthak ke haraghat si final pe duit pu kualam bang militum dak media long kardilong lege ke militum ko ini bahini pen celang si local misi fan militum ko cingkiam philu yem sa richard to bipa asi isi ini lang militum ka jonuri kang du ye yong si haraghat le long pen itum fan dak bukajan manuni lu pulutang te public akinang nai akam ke revenue office lo tasilo revenue office bangke non longlia pota ke en pencheng lok kadu gobe mane caste certificate kaulai ba PRC kaulai pencheng lok kadu akinang gian ke AR office masih public tum kenang nai ke lain lo apo si lasu office bangke ni tum hanang tere kirinon pusi CM sarfani tum tum ni dam lo asi CM sar nang koile lo solam pe putha nang koi si dia haraghat ele nang tum puri lok pustame lake only wood ki jok si MLA fansi jok chapo baki kini kam an bangke dak selunian aero office lapen bokajan SG office si chunpon pu bang si CM ngi chak dolo lapen solam pe bangke ahok lo selunian sarkor office ani tum ardulo dia la bangke kuson manon kido laso ting si dupu Ulutan tili tum lana kisi ngeret kali mati dana tum ati tum rat tum kinanggi nai bangke li tum revenue office apa sih li tum ke revenue office ke आप खुलनियन तुम दामुनी लसन से पिना पब्लिक तुम के मथा के सुन दलो है दुगन समय नोना बंके रेवेन्यू फीस के लिए तुम हन करे किलो लके डैक्स नंग भी पिया को बानन के दो तांग दिन से तो से पोकुसी लके ईएम सार पेसीएम सार दान तुम हन की दलो लसिला लो पुलदन ते तुम कुपुलान उपाय सविलो aku lagi delimitation ko thake oko Richard to bi inuet le hal akoi ki pire na lakali Richard to bi inuet le claim tum det akam ta kali ba Richard to bi kapin khat men le so delimitation ko thake haraghat ki pon det lapukali lake bang kupi ko kuson pe ne bang state police central police athi lake election commissioner chief commissioner of India alang lihin pencil abang solam phi ko ke bakla lake pini sa Richard Fan itu non ningkan siwe lang le kupu selang le claim ba tang po PU pen selang le claim po kadu ko ipanta sakuri ahok lo tima kapre ka department long sakuri ki long nun kom lang dalang le bori dun mom lo sita education department non ta mane sikai sisi tangka cross repin sin non ta dolomara long lokka bang proxiner ke pa sakuri long alu primary teacher lata regular post contractual kali Bini rong pi bilison rong hang pen ceng lok, manai rong pipi pen ceng lok, nda kumamam yang kadu kowe, pinton pen ceng lok, pinang alasan taksi bang proxiner kia muni dolomara long non masa long, lata, mana contractual kali lata, regular post wonte akai silong selang tumke sakuritas tablet tanglo, laso se ceng pun mom lo, lapen arjunon lai tum sekai si tangkap pinang ni, cross repin pinang tum lai sakurita melong lo. La non tiat ke pitung non ta dolan pinangan tu matha ke tiat ke pas posigulong kali tiat ki isi certificate cha tiat ke lagi isi appointment letter kali ate non tame tiat ke pas atum ke bangsuri si sose apus ke bang pharoi ni la somong se selection mama fansi pinai ma ita la somong matame itum sa Richard to bi bangke nimitang mo silong nangji pusi dolomara long ta da tangka khoros nang ni pin pensi appointment letter pa chodlok non pini sakuri gilong numalang tha soron sing phangcho tumhan arjutha binidi rong pi tumhar jutha sikai si tangka khoros pin pensi ledak sakuri long lo dang te alang li han pini li tum akoi piret mo ba alang li ki cipudak ke ni ke claim pa citang ni lang sita alang li ningkan phong mong se alang li planning lo alang li bor ilo non tame pendak Richard Tokbi EM keman loge dolomara long Cultural Society ki bi atumhan pen ceng lok
Arjuta cultural kecari tuman. Itu jet sa Richard tok bisi ladak tangka kai koros dun dak si alang lisi mitang culture keting hono joni alang li taun an cirap dun lo. Tang den te alang li pini itu tuman alang li pani tuma koi pire na puma. La silason kali dono tum nili pui bang ke hedi ake chok ci hormo ke punoi tuma cita